Ruahṭi dingah kai thimmi Baibal cang ka rel colh lai. Thawngṭha Matthai dal 16nak, Thawngṭha Matthai dal 16 cang 20 le cang uknak ka rel lai. Mi nih hin vawleipi vawlei pumpi hi co hmanhsehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, a nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Pahnihnak ah Thawngṭha Johan dal thumnak cang thum in ka rel lai. Thawngṭha Johan dal thumnak cang thum nak le cang li cang nga tiang. Jesuh nih cun biatak kaan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian Pennak kha a hmu kho lai lo. Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian Pennak kha a hmu kho lai lo, tiah a leh. Nikodemu nih cun zeitindah patling a si cangmi cu hrin ṭhan cu a si khawh lai? A nu paw chungah cun lut ṭhan in hrin ṭhan cu a si kho bal lai lo, tiah a leh. Jesuh nih cun biatak kaan chimh, ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian Pennak chungah cun a lut kho lai lo. Cathiang kan relmi kan dihlak le Bawipa nih a thar chuah kan chuahpiak ko seh. Amen. Atu zan caan hi MCC Khrihfabu nan hmaika thawngṭha chim khawhnak caanṭha ka hmuh caah Pathian sinah tampi kaa lawm. Khrihfabu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha lunglawmhnak chim ta ka duhmi a si. Hi tuzan nan chuak khomi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha lunglawmhnak chim ka duhmi a si. Vei ah Philippine ah hin atu Dr. Dennis Shumaw rian a ṭuannak DCU ah hin Kawlmi kan tam ngai. Hi Kawlmi ti tikah Lai kan Lai hmanh ah Falam Tidim Hakha kan um, cun Mizo zong an um, cu Kachin kan zong an um i sianginn pakhat ah hin minung 40 leng kan um cu. Atu ka pa ṭuannak kan cu ahcun devotion pumnak hi kan nei tawn i voi khat cu Reverend Paul Tawng Ting in timi kha phungchim kan thiah. Hi a phungchim ding ka he tiah ai tim a tim i a thaizing pum ngaingai a si tikah khan a pum tikah kan zo ṭhan i nizan ka tim hi ka chim nizan chim dingah ka timi vialte ni thaizing a pummi sinah chim ding he cun a kaih lo ti a le ṭhan i a dang chim ṭhan. Tuzan hi ka le ṭhen pa ve hnga maw tiah ka ruat pah nain Bawipa nih rem a ti mi si ko lai ka ti chim dingah kai timmi te ka chim ka tim ṭhiamṭhiam. Tunai Khasa peng zong nih a chim cang. Vei kannih hi minthang kan si lo tikah kanmah te theihternak i tuah ve lo ahcun theih hi kan har ngaingai i keimah te theihternak a poi hna kan nih chim ṭhan la. Kan min ah Khar Lei ka si, ka ṭuanmi rian pastor si. Sian ka kai mi in service in ka kai tikah ka pastor ṭuannak service atu hi kum riat a si cang. Hi Bible sian ka kai hlan ah hin CCOC kha 1997 in 99 tiang ka kal. 99 kha sakhan peng ko si. Mah nih khan CMC timi Centenary Mission for Christ timi an thawk ṭhan i Zakhai ram ah kum hnih ka rak kal ṭhan. Mission rian hi kum li ka ṭuan tinak si. Hi mah nih kan Bible sian ka kai. Atu siangpeng chim bantukin Bethel Theological ah seminary ah kum khatnak ka kai i ka pa nih khan Bethel ah in CCC ah ri ṭheo ko ka ti CCC ah kaa ṭhial i CCC BK mi ka si. Mah ti khan kan khua pastor ka ṭuan kan khua score ngen a si. Lautu peng si. I score ngen ka ṭuan hnu ah tu kei ah hin Philippine ah hin Bible sin kai ka kho ṭhan atu hi kum sarih ka kum sarihnak ka sau ngai ka um. Hi atu ka kai lio hi the Miss a si, Doctor of Missiology ti si. Mission lei taktak hi ka major ka ti ko lai mu mission kong kha specialize deuh ka cawn mi si. Course cu ka dih cang, comprehensive zong kai lim, proposal defense zong ka lim nain tui final defense timi ka ka hngak lio. Ka ca ṭialmi kha siate nan check lai i a ṭha an ti hnu ah final defense thu i dih te ding hi ka si hnga. Cucu keimah len ka rianṭuannak Philippine ka kai lio zong ah hin kanmah Philippine Chin Christian Fellowship timi a rak ummi cu ahcun president zong ka rak ṭuan. Kannih pastor ti um loin president in a pastor ding zong kan kem chih i cu lio ah cu atu ka u Lian Hmung te an nau Salai Thla Tu te secretary ṭuan. Mah ti cun PMCF timi um rih. Philippine Myanmar Christian Fellowship a um i cu ah secretary hna ka ṭuanpiak hna. Atu tiang ah kanmah Laimi hawikomhnak ah hin PCCF ti ah hin advisor cu ka ṭuan lio ve rih. Cucu ka rianṭuanmi pawl an si. I kei hi nupi pakhat lawng ka nei. Zeicahtiah nupi pakhat lawng ka nei ti hi ka chim ti ahcun nupi hi pahnih thum nei mi an um pah rua. Le pastor hna cu nupi pakhat lawng nan nei lai tiah Baibal chung bak ah um caah khan nupi pakhat lawng ka nei ti kha ka chim lengmang mi si. Ka nupi hi Ruby Sui Tin Joy ti si Hakha si. Pathian nih fanu pakhat a kan pek. Ka fanu hi Valerie Mang Bawi Hliang kan ti cu kan chungkhar umtu ning si. Ka nupi le ka fanu hi tu Hakha an um lo si timi kha keimah len ka sining te ka tlawmpal te theihter ṭhan hna. Cun hika ka ratmi hi vei ah keimah ton sawsawh deuh si ko. Vei ah Lautu Baptist Church nih coordinator an ka tuah piak. Ka ratnak in ticket on ka cawk piak i an sinah hin crusade za khat ka tuah cang. Hi atu in ki bak ah hawi le kom sin le Chungkhat sinah inn kip ah ka kal i nanmah tluk cio te kha kan i ve ko. Hi tuzan nan sin ka phan khawh tikah Pathian thawng si, nanmah thawng si, January thla ni 21 zan ah Philippine ah kir ṭhan ding a si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Hi Australia lawng si lo, USA zong a si ko lai, Europe ram zong a si ko lai. Thawngṭha chim kal a tam deuh pawl nih a tam deuh pawl hi vei ah biakinn saknak hei ti bantuk, cun zung saknak hei ti bantuk le motor cawknak hei ti bantuk kal mi an tam pah rua. Hi online chatting kan hawl le kan tuah ahhin sayapa nih thu sia tuah hei ti bantuk ah tam a thawngṭha chim mi a ṭha ma tiah kan hal hna ahhin a thawngṭha chim mi cu a ṭha pah mi lo na donghnak ahhin motor cawknak caah ka ra hei ti bantuk pawl kan tel pah tawn i a nuam deuh lo ngai tiah phat ah ummi ka hawipa nih a chim bal. Le kei cu kha bantuk ah a um lai lo, keimah te ra sawsawh mi si, zeihmanh nan thil a rit lai lo timi te kha chim ta ka duh mi si. I MCC Khrihfabu nan context cun a situation zeihmanh ka thei lo tikah keimah tim tein thlacamnak he thawngṭha chim ding kaa tim mi si tikah zeihmanh khi ziah timi kha um lo tein thlacamnak te he thawngṭha ngai kho zong kha kan zuam cio hna lai ti te kha chim ka duhmi si. Zaangfahnak in MCC Khrihfabu nih tlangtar timi motto timi nan nei maw? Nei te si ahcun nubu lei chairman aa pum kho ma kan i pum kho ma nubu chairman kan um maw? Zaangfah tein um lo ti. Rian tuan lio ti. Mino chairman kan maw? Vice chairman kal siseh, pa ding. Nan motto zei na si? Efesa 4:12. Efesa 4:12 ti. Zei zei ti ti si cu? Kan bu Lamkip in khan a si. Kha bak. Khrihfabu nih tlangtar kan i neihmi hna kum khat deng mang a si cang tu December te dih cang mu mah dih deng cangmi kha kum khat chung kan i tlangtar mi hna kha kan thei lo ti cek ahcun mah kha poi ngaingai mi si. Le Efesa chungin kan tlangtar a simi Khrih simi kan lu a simi Khrih Kan lu a simi Khrih lei ah a lam kip in ṭhancho usih ti ko lo cu a lam kip in kan ṭhan hau ti kan tlangtar si lo a um ngaingai. Ah, Laimi hi Kawlram chikha kan i ken pa i phun hna hin piangthar lo an ka ti sual lai ti phun in khi chiat ngai i um kha free te um kan i zuam hna lai. Te ko ka khi flexible te mu bia zong kan i hal pah ko hna lai ma kha chim khawh kan i zuam cio hna lai. Vancung khua hi tiah kan hal ta hna hmanh lai. Vancung khua hi a um hrimhrim ko tiah nan zum maw? Nan zum tak maw? Zum. Zei ruangah zeitindah a um ti hi nan theih khawh? Upama pakhat te ta le zeiruang vancung khua um ti kan zum zeitindah kan theih ning si. Kan zumhmi cu a um tiah kan zumhmi cu kan theih hau cu ah kan theih lomi zumh khawh si lo cu. Zeitindah vancung vancung khua um ti cu kan theih khawh kan zumh khawh. Bible ca chungah um. Bible ca nih kan cawnpiak very good. Hai. Bible ca nih vancung khua a um timi cu hmun tampi a kan cawnpiak lo mei. Vancung khua kan timi cu a foinak si i phundang kan chim si ahcun zungzal nunnak muhci nu i va umnak hnga ding zungzal nunnak si vawlei thar zong si ko lai biathlam ah cu van thar vawlei thar ti vawlei thar zong si ko ko van thar zong si ko lai zungzal nunnak kha si ko. Hi cucu Baibal nih a kan chim caah kan kan theih. Cu ti a si ahcun cu vancung khua kan timi hi hei um hlah sehlaw teh Khrihfa kan si lai maw? Khrihfa nan um lai maw? Vancung khua hi um hlah sehlaw Khrihfa biaknak ah na lut lai maw? Khrihfa nan um lai maw? Kan um lai maw? Nu le ning deuh si tuah seh nu le khua nih Khrihfa kan si lai maw? Vancung khua hna seh Khrihfa kan um lai maw? Kan um lai lo ti. Ba te. Zei ruang dah Khrihfa kan um? Vancung khua kai duh caah maw kan um? Si maw? Zei ruang ah? Pathian cu thangṭhat awk a si caah. Pathian cu thangṭhat awk a si caah. Very good. Pathian cu thangṭhat awk a si caah vancung khua um lo zongah Khrihfa kan um ko lai hi zong. Hmaan mi si. Na tuahtu nih Jesuh he cun he ram zong ah nung ko lai ti si. MCC cu ve mi cu nan la cu ve nan rak thit ngai ngai. Kha. Pathian nih hin zei ruang ah dah minung hi a kan ser tiah nan ruah? Amah thangṭhat awkah. Zeitin ah? Amah mah thangṭhat awk. A si le si lo a phi kan pek ding hna lo Genesis kha ma rel te u law zei ruang dah Pathian nih a kan ser timi fiang tein hmuh khawh a si mu. Kha ka lawm. Australia rat ding ah hin zeidah her bikmi si? Ha? Zei ah? Chim eh? A dang deuh in dang deuh in Australia rat khawh ding ah zeidah her bik? Ha? Australia visa si lo maw? An cheu tuk. Australia kan rat duh a si ahcun Australia visa neih hmasa Australia visa hmu lo rat khawh si lo. Cucu a hmaan bak mi si. Hi visa hmu lo zong ah tingbawi ka ra lai ka um khawh ko lai na ti ko lai hmaan ve ko. Na um khawh ding ah khan Australia cozah nih permit minung na si hau. Permit pek mi na hau cu. Australia visa kha herh tu. Vancung khua kainak ah teh zeidah herh ti lai tiah nan ruah? Australia ram ding caah visa. Vancung khua kainak ah tah zeidah herh bik lai? Ha? Zeidah herh? Tipil in. Tipil in. Zei ah? Vancung visa. Vancung visa ka le ke hrin ṭhan. Nu lei teh. Nu lei tah. Zeidah herh la? Van van si ke. A hmaan dih nan chimmi paoh a hmaan dih. Hmaan dih ko nan palh tuk lem lo. Laimi cu kan tha tu i zumnak zong ah ve he ram tlak na si lem lo ahcun hoi lo he ti na ram an cu si lo cu a hmaan lo ngaingai mi si. Cucaah cun kan i cawnpiakmi tete hna hi ruah ngai hna. He ram tlak na si lem lo ahcun hei tuah pah ko ding ti bantuk i cawnpiak hi a poi ngaingai mi si. Khi ruangah khin Laimi hi kum zakhat tiang Khrihfa kan si ko nain lei kan ṭhang ding zat in kan ṭhan khawh lomi khi si. Hahman NT kan ti lengmang mi Baibal cathar kan zoh a si ahcun zungzal nunnak asilole Pathian pennak Pathian uknak hmun phan ding ah hin co ding ah hin hrin ṭhan a herh tiah kan hmuh. Hi hrin ṭhan timi hi kan phuahchommi si lo. Bawi Jesuh bia bak si. Le zeitluk na biapi timi hi Bawi Jesuh nih fak piin a chim. Le Nikodemu he tu Johan chung kan relmi Nikodemu he na ton lio i a chimmi cu Bawi Jesuh nih na hrin ṭhan hrimhrim a herh ti. Mirang holh tu nih ahcun you must be born again. Must a ti mu. It is not request. Request tuahmi si lo, nawlmi si lo. Must timi cu na rak theimi nan thiam ko, nan theimi si. Hrimhrim awk si, na tuah hrimhrim awk si. A min pe, a min pek khi si ko. It is command. No, nawl pek a si. Na hrin ṭhan kho hnga maw ti i va ti khi si lo. Na hrin ṭhan hrimhrim awk a si tinak a si. Cucu Bawi Jesuh bak nih Nikodemu sinah a chimmi si. Le Nikodemu cu kan theihmi khi si. Judah phung biaknak a ummi si, Pharisee phu si, hruaitu ṭha si, A background thiammi nih a kan cawnpiaknak ahcun Jerusalem biakinn aa pummi vialte lak hmanh ah hin Nikodemu hi mirum pakhat si ti an ruahmi si. Atu Kawlram in teizah kan kan um mirum ngaingai, ca zong a thiammi a fimmi pa si. Phung ṭanh ngaingaimi pa si. Le ka tikah khan phung a ṭanmi si, phung a zul khawhmi si, Judah phun a si tikah Bawi Jesuh kha ning-hngal nawn in a hal ko cu. Bawipa zeidah ka tuah awk si vancung khua luhnak ding ah hin ti i aa hlawmi aa ruahchan cu nangmah cu okay na si zeihmanh tuah ho ti lo ti men lai ti ka ruah mi si. Nain Bawi Jesuh nih you must be born again na hrin ṭhan a herh ti. Cucu tuzaan ah hin bei dirpi ngai ka duh ve ti si. Hi hrinthannak kong hi Bawi Jesuh nih a chim tikah na hrinthan lo ahcun vancung khua kalnak kainak ding Bawipa pennak zungzal nunnak conak ding caah hin lamdang a um lo ti khi si ko. Hrinthan lo in lamdang. Australia kal khawhnak ding caah cun Australia visa hmuh ta lo ahcun kalnak lam a um lo ti he khin aa khatmi si. Le hi kong hi Bawi Jesuh Khrih a thih hnu zong ah Peter ta pawl, John ta pawl, Paul ta pawl zong hi fakpi in an aupi. Tahchunhnak Titus pathum panga na rel ahcun na hmuh lai. First Peter 1:3, chapter 1 verse 3 na zoh ahcun na hmuh lai. Galati paruk hlei nga na rel ahcun na hmuh ṭhiamṭhiam lai. Kolos pathum pahra na rel ahcun na hmuh ṭhiamṭhiam lai. Hihi a biapi tuk. Cucaah NT chung kan zoh tikah hin hrin ṭhan timi hrial awk a ṭha lomi a hrial a hrial hrial awk a ṭha lomi Jesuh lawnglawng nih a chimmi zong si lo. Jesuh nih biatak tein a chim hnu zongah vancung khua a kai hnu zongah khan zultu pawl, Paul te pawl, John te pawl, Peter te pawl zong thak in an aupi. Le biakthlam chung ah biakthlam pahnih hlei sarih hna kha kan zoh si ahcun tharnak nunthlennak asilo tharnak ngeih lo ahcun Jerusalem thar asilole vawlei thar ah luh khawh a si lo ti kha biakthlam zong ah kan ṭhiamṭhiam. Le Judah mi nih hin an i ruah ve ning ah Judah miphun kan si ko caah hin kannih cu automatically in automatic in vancung khua hi cu kan ta si te ko la ti hi an i ruah cu. Cucu an i palh ngaingai. An i palh ngaingai. Cu ve bantuk in Khrihfami zong nih hin kan i palh kho ngai ve mi cu Khrihfa phung ah ka lut ko i Khrihfa ka si ko ahcun a za ko rua tiah i ruah sual le poi te mi si. Le a Khrihfa sinak sawsawh i cu Bawi Jesuh nih a chimmi zungzal nunnak kan ti vancung khua hi co khawh si lo timi en chin fiang Bible cathar chung ah hin fiang te kan hmuh khawh. Cucu tha a pe Bible cathar nih hrin ṭhan timi kha tha a pek bak. Bawi Jesuh zong nih a dirpi mi si. Cucaah cun mi tampi nih an chim ṭheo tawn. A hmaan ngai lai. Kan passport te hna le kan hmatpung ting chung hna i Pu Kuai nih va ka i Khrih an ti menmen lawng hi a za hrimhrim lo. Kan thinlung ah kan nunzak ah thlennak something pakhat khat tal hrinṭhan kan si hrimhrim a hau ti hi kan hmuh khawhmi si. Zeiruangah ti si ahcun, ziah Khrihfa ka si ko kan ti ko lai, thil ṭha ka tuah ko kan ti ko lai. Isaiah 64 4, 64 paruk ah kha kan rel si ahcun, thil ṭha kan tuah tiah nan i ruahmi vialte zong kan hmai ah thih lawng si. tummi le nan lammi te le nan raithawinak te hna a chin ka fih ka hna chet a ti men cu. Cucaah cu Bawipa nih a kan siaherhmi pakhat cu a um hrimhrim timi kha Baibal nih fiangte a langhter. Cucaah cu Nikodemu tluk i phung a ṭan vemi, a fimmi, a fel komi Bawi Jesuh nih na hrin ṭhan a herh timi hi kannih vialte zong kan ti ve timi tuzaan caan ah kan zapi in kan cohlan ding a biapi a si ti kha a chim. Vancung khua a zum lomi an tampi. Kannih cu vancung khua kan zum i a ṭha ngaingai. Scientist le minthangmi Einstein changtu a zultu a si lai tiah an ruahmi Stephen William Hawking an timi pa hi 1942 January ni riat ah hin England ram ah chuakmi pa a si. Le hi pa hi mithiam mifim a si i cu pa nih cun vancung khua kha a zum lo. Vancung khua a um lai lo tiah a ti ve. Zeitin vancung khua kong nan i cawnpiak Khrihfa pawl nan mawl maw? Vancung khua cu um lai lo ti. Zeitin dah vancung khua um lo tiah na chim khawh tiah an hal. Example pakhat a pekmi cu computer cu ser a si i cu computer kan sermi cu a teican a dih tikah cun a rawk i hlonh sawsawh ti si ko. A kong ce um ti lo. Cu ve bantuk minung zong hi ser kan si i kan thih hnu ahcun kan lo ko, zeihmanh a tang ti lo ti a chim. Khrihfa mi na cawnpiak hna hi nan palh dah aw ti bak hi a chim. Kei hi a thiammi ka si, keimah hi ka biak ko u ti tiang ko a chim. Le tlawmpal ah cu bia a chim ruang thengmang zong cu a si theng lai lo nain a zeng, paralyze. A zawt. Le a chimnak le thiamnak cu a hmaan. He tiah si le ai aa tuah ko na dam kho hlei lo. Ni ka dah a dam ti thawng ding kan thei kho lo. A donghnak ah a lungthiam vemi pakhat cu Khrihfa pastor pakhat silole zumtu pakhat nih kha ka cam sila ka dam khum hnga maw ti a ruat. Cu he aa lomi te Luka thawngṭha heu hleikua kan rel si ahcun mirum pa kong put bia mirum pa le mirum pa mu le mirum cu a rum i a duhmi paoh a ei khawh a duhmi paoh a nei khawh le voikhat cu rawl a einak ah rawl a einak cabuai tlang i a tlakmi rawl tintuak kha Lazaru nih a char i ei ai tim tikah Lazaru kal hi rawl tintuak a tlak na cabuai cungah tlakmi rawl hi ei hlah a ti. A cabuai cung i a tlami rawl tintuak hmanh kha mizaw pa, midam lo pa, sifak pa Lazaru ei ding ah a siang lo cu. Le Lazaru nih aa thawh i a timi cu Bawipa, ziah cabuai cung i a tlami rawl ṭiṭuat cu uico hmanh nih pei an ei tawn hin pei tiah a ti. Uico hmanh nih pei an ei tawn ko cu. Keimah cu minung dakaw ka si hi ka zaangfah ko tinak khi si. Nain a eiter siang lo. Baibal ning tein kan chim si ahcun an thi ve. Minung pa cu hell ram ah a kal, hell ram ah tla. Lazarus cu vancung khua a kai. Baibal ah hrilhfiah lo te Baibal ah fiang te a chim. Mirum pa nih Lazarus Abraham ṭang i din tein hnangam te ai dinmi kha a hmuh tikah a hngar tuk. A umnak hmun kha mirum pa umnak hmun kha hell ram a lin tuk tikah a dang a car ti a hal. Abraham zaangfahnak tein ka dang a car tuk. Lazarus nih khan ti hlei chungah khan a kutdawh a kutdawh te kha va sawh sehlaw ti dawr kha tal ka dang ah rak ka thlak khawh seh tiah a ti. Abraham nih zeitindah le mirum pa na chimmi hi biahmaan a si ko. Sihmanhsehlaw nangmah umnak le kanmah umnak karlak ah hawt tukpi a um. Lazaruh nih hin tidor na damternak, damternak, liamternak dingah dawr khat te zong a hal kho lai lo. Lazaruh zong na sinah ra kho lai lo, nangmah zong kan sinah na ra kho fawn lai lo, kan karlak ah hawt tukpi a um tiah. Tikah Baibal ka rel thluahmah la a timi cu mirum pa nih a timi cu zeitin a ti? A si kun ahcun unau chuahpimi ka ngei hna. Lazarus kha va kir seh-law kan sinah an rat rat ve sual nakhnga lo ṭha tein va cawnpiak hna sehlaw nan sinah an rat nakhnga va chim hna seh tiah a chim. Abraham nih zeitindah leh na unau pawl cawn cawnpiaktu pastor te le prophet bishop le tampi an um ko kanmah lakah nih chim a hau lo. Pastor te nih an cawnpiakmi kha an zumh ko ahcun kan sin an ra ve te ko hna cu. Cucaah vancung khua timi a um lo ti kha cu kan Baibal cawnpiak ning ah Khrihfa kan zumh ning a si kho taktak a si. Cu zungzal nunnak timi kha Bawi Jesuh nih a biapi tuk ah a ruah pengmi Khrihfa mi zong nih kan ruah i thi hnu thawhṭhan hi kan zumhnak a muru ah kan chia i Bawi Jesuh nih a vun nawl ṭhanmi cu Matthai he 26 ah kan zoh u law vawlei pumpi hi ti cu vawlei pumpi minung pakhat nih a lingpi tein co ko hmanhsehlaw thlarau zungzal nunnak a sung ṭung ahcun zeihmanh a ning lo tiah Bawi Jesuh nih. Cucaah cu kan thinlung i thlarau zungzal nunnak ah zeitluk in dah biapi dah a chiah timi kha Pathian nih fiang tein a langhter. Cucaah unau hna kannih zumtu vialte, kannih Khrihfa vialte hi ni khat caan khat cu a thi ding lawng te a si. Le hi kan tak kum kum nga maw kum hra maw kan va dun rih hnga maw kum zakhat ah kan hei nung lai kan kan thei fian kho lo. I cu i chikkhat kan nunnak ding ca hmanh ah hin zeitluk in dah fah i rian kan ṭuan i kan i zuam mu. I a dong kho lomi zungzal nunnak ca chinchin ahcun felfai tein timhtuahnak kan nei ci a biapi ngaingai. Phundang kan chim si ahcun zungzal nunnak a dong kho lomi hmun phannak ding lam dirhmun hi kan i fian maw ti hi tuzaan ah i check sual ti kan ngai. Tikah piangthar kan timi hrim ṭhan kan timi hi mi cheukhat nih khin khi phundang tuk ah kan ruah. Ka hawinu pakhat nih a ka timi cu ah pa khal kei nih ka hrin ṭhan kho lo mu a poi tuk. Ziah ka ti. Bawipa dawtnak Bawipa nih a ka dawt ko ti zong ka theih ko. Bawipa nih a ka khamh ko ti zong ka zum ko nai ka hrin ṭhan kho lo a ti. Le ani ruahnak ka hrin ṭhan timi khi he tiah van lam i va tu i mi hmai zong ah ni poi lak tiah va lam hna cu ma he ruah hnga ka thei lo mu. Ziah Bawipa nih ka dawt ti na theih ko ahcun Bawipa nih ka sualnak ngaihthiam ti na theih ko ahcun cucu piangthar si ko lo maw zei khin ah dah na ruahmi si ti ka hrin ṭhan khawhnak hnga thlacam ko maw ti si. Na hrin ṭhan timi kha na thinlung ah ka vun i check tuah hmanh atu ka chim ah kan mu. Atu na dirhmun ah zei bantuk dirhmun dah ka si timi kha vun i ruat ko hmanh. Bawipa nih a ka dawt ko ti hi na thei ko lo maw? Bawipa nih kei hi a hlei in hlun a ka dawt ko maw ti hmanh na ruat caan a um ko, a um ko lo maw? Cu bantuk hna na ruat bal lo belte ahcun ruah awk cu a um ngai hnga. Mi tampi cu kan ṭhawn lio, thil ṭha, thil kan tuah khawh lio, kan dam lio ahhin cun ve Pathian nih kan herh lo dengmang tluk hi dawh a si. Vawleicung raltuk a thiammi minthang pakhat Alexander the Great siangpahrang pa kha tlawmpal deuh hong chim. Le nihin minthang si raltuk ah min a thang, ca zong ah kan cawnmi pa a si. Le ralkap tampi aa chiah. Voikhat cu ral a tuk hna, ral a tuk i tei thluahmah hna, tei thluahmah hna. Minthannak, miliannak, rumnak, teinak tampi hmu. Le cu ral a tei thluahmah i zeitik dah inn ah ka kir lai, ka chungkhat pawl he kan kut kan i tlaih lai tiah saduhthah lianpi a nei lio ah a kir pah lamtan ṭim ah zawtnak ṭhat lo nih a cungah a duh. Le nih cu siangpahrang kan ti cu sibawi ṭha ṭha he khual a tlawngmi cu sibawi ṭha a neimi cu le sibawi pa kha a thlopter. Thlopter tikah hopeless si cang. Na, na, na nunnak caah zeihmanh ruahchannak um ti lo ti si. Le a thaw cat lai lawng hmanh hna a si, a lung a dong. A chungkhat kong a ruat, bye bye a ti ta man ti hna lo lam lampi ah thi ding si cang. I cu i bia a ralkap pawl kha hmai ah hmu hna i a tha vun i hrim a vun hrim i bia a cahmi hna pathum a um. Cu pathum ahcun pakhat te chim ka duh. Pahnih cu voi dah a chim ko lai. Pakhat a chimmi cu zei si tiah cun ka thih tikah hin ka ruakkuang hi a ka thawktu pa sibawipa nih hin rak hmu te seh. Le rak ka pawl hi zeidah chim duhmi si hnga? An hal ngam lo. A bawi tukmi, a lian tukmi si cu Alexander cu. Le donghnak ahcun theih an duh tuk i pakhat pa nih a hal. Bawipa na chim duhmi zei a si kan chim ko tiah. A chimmi cu Minung kan nunnak kan thaw caah hin zei bantuk a thiammi sibawi te zong nih aman thanchiat an nei kho lo. Minung kan zawtnak damternak ding caah hin zei bantuk sii ṭha kan din zongah aman thanchiat a um lo. Cucaah nunnak damnak taktak cu Pathian sin lawng a um ti hi fiang tein ka theih ti. Cucaah cun sibawi a thiammi pa ka sibawi pa zong nih ka ruak ruak a put te tikah hin aw keimi sibawi pa zong nih damnak ngaingai hi ka pe kho tak lo ti hi i thei seh law vawleicung si ṭha bik zong nih nunnak ngaingai hi a kham kho lo ti re i thiam cikcek seh ti ka duh caah ka ruak kong rak ka phu seh ka timi si ti. Australia ram hna kan nih an cohlan ṭha tuk i ei le din tawl kan nei, ei cawk lo kan nei, Bawipa thawng ning u. Hnangam tuk hna kan um sual ah poi ngai a si. Bawipa vel zeitluk na kan caah a sunglawi. Bawipa nih zeitluk in dah kan dawt. Kan tuahṭhatnak pakhat te zong aa tel lomi nihin tiang ah nundam tein zalong tein him tein nuam tein kan nun a kan chiah. Alexander the Great hi a piangthar ti cu a tuanbia ah kan rel kho lo nain a thi lai ah hin Pathian a zum hrimhrim lai tiah an ruahmi a si. Kan nunnak kan damnak taktak hi zei bantuk cozah ṭha zong na kham kho lo. Bawipa kut lawnglawng ah ti kha chim. Nai MCC mino pawl nih phung chim in ka thiah lio zongah ka chim cang. Vawlei cungah muidawh ngaingai minthangmi Marilyn Monroe kan timi nu kha muidawh taktak si an nu thang tuk. American President Kennedy le a u Robert Columbus cu thi deng ten rak an he kum ngaingai cu muidawh ngaingai mi thang si. Le Bawipa cu thawngṭha chimtu pa pastor pa he ka tong i Monroe Bawipa ṭhatnak kong kha an chim lai. Appointment ka nei ka man lo ti cu. Ka busy tuk e ka man lo ti. Si lo kan chim ko lai. Ka man lo ti. After 2 weeks, zarhhnih hnu lawng ah ka man lai ti si. Monroe inn ah a ṭin i zarhhnih cu chimnak a ṭin zan bak ah nunnak a dih ko cu kan theih ko ti. Einak kha nan chung te ah chim. Kan nunnak taktak hi zei bantuk thil Bawipa tel lo ahcun kan muidawhnak le kan fimnak le kan rumnak le kan lian kan thil ti khawhnak hi Bawipa kut lawng. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuzan hi ka pumnak hmun kan rat ko bu i ka thawngṭha kan ngai cuahmah ko bu zong ah hin kan tlau kho ti theih. Cu kan tlau khomi kan i theih tawn lo ruangah Khrihfa kum saupi kan um zong ah hin atu sa peng le chim bantuk kanmah kel kan sinak kha kan tlau le tlau lo zong kan i thei lo cu. Tuzan kan i pum ko bu zong kan tlau kho hi. Tlau khawh si. Khrihfa upa ṭuan pa zong an tlau khawh si ko. Nu hruaitu zong kan tlau kho ṭhiamṭhiam. Ṭha tein zan ah ruat ko. Fel tein ruat ta hmanh usih. Tuzan ah kan Bawipa Jesuh Khrih ra selaw ding biakinn ah an ruat. Saya Siang nan thei ko lai CCC saya kan chim ca kan chim na tu cu ve ah nichuah lei khin mu cu a kan cawnpiak lai ve ti. Piangthar le thar lo nan thei duh maw? Nan thei duh ko. Minung nan hmuhmi paoh kha kal u law a piangthar le thei nan duh thar le thar lo thei nan duh ahcun ah nangmah cu na piangthar lo na thin thar lo ka ti u law a thin hung ah cun pakhat ah thin thar lo taktak mi si lai. Na thinlung lem lo mi ei se deuh mi cu a thin thar cang a zei poi lo mi si tiah an ti. A hmaan ngai ngai cu. Ca siang ko ka thil lo mi ṭha ngai mi si. Voikhat cu capo bia kan chim i Ziah keimah nih Satan nih nu lei nak nu ah ka tukforh hnga lo hei ti tu. Kan nupi ka tuan ah ṭhit ko ve rua lo keimah bantuk. Mah ka Satan nih nu lei ka tukforh sehla nu an hei ṭhiu ning ah nupi hei ṭhit ning lo ti kha hei nu na si ko lai. A capo bia zong si lai maw aw cu um hen na mu lo. Le ka hrin ṭhan le kan ṭhan lo i zeitindah kaa thei khawh lai tiah tuzan ah na lungre zong a thei men. A thei ahcun mi vanṭha na si. Na lungre hmanh a thei rih lo ahcun ruat ngaingai na hau cu tunai ka chim bantuk ah kan tlau ti thei lo ahcun kir ṭhan har tuk. Lakṭha hei cio nih chim cu. Thlarau nih a ka umpi ko ti a thei kho ti lomi thlarau umpi zong zei a rel lomi hna hrinthar ding cu a har tuk hi. Har tuk. Le a hmaan ngaingai cu kha bantuk pawl minung hrinthar ding kha a har tukmi si. Ka fel ko ka ṭha ko ka pu peng ko ti an i ruahchap peng rih ti cu mu. Le thlarau umpi thlarau nih a ka umpi ko Pathian nih a ka dawt ko ti kan theih i kan ruah bal lo ahcun ruah ngai kan hau tak ko lai cu. Ka chim bantuk ah hrinthar kan timi hi ti mi hmai hallelujah ti te te va khan ciammam khi ve a si lem lo. Nangmah te na um lio ah a caan caan ah na chungkhat an zawt lio ah maw a caan caan ah na beidong cikcek in na um lio caan ah maw rian na hmu kho lo caan ah maw na lungre thei na lung a kua lio caan te khi Bawipa nih an neih can te si kho ko. Phundang ka chim ṭhan ahcun, aw keimah hi mi pal mi sual tuk ka si, Pathian nih a ka ngaithiam ko hnga maw tiah na ruah lio caan te zong khi Pathian nih an nei caan a si kho ko. Kan tlai rih lo ko Bawipa nih. Aw ne te a kan lem ko. Tuzaan ah ṭha te ruat hmanh, aw kei hi misual mi pal tak ve ka si ko hi. Ka tlamtlin lo tak ko hi teh. Ka va pummi zong a nu le ka chung sawsawh ka ngu sawsawh i tlang ka thawh pe ka thawh taktak ko hi. Ti na van i theih ah khan cun cucu hrin ṭhan cu si mei. Teitei va khan ciammam ke ho mi ti si lo. John thawngtha pathum ṭha te ka rel manh. Pathian nih vawlei a dawt hringhran ca fapa ngeih chun te kha Cu fapa cu keimah ca pek a si. Thaizing tiktu ah Christmas kan tuah lai December 25 ah. Cawrawl kuang ah a chuak tunai hna kan rianpiak hna. Misual kham dingah vawlei ah a rung ṭum. Nautak ve cawrawl kuang ah a chuak. Keimah ca a chuak. Calvary Cross ah an thah. Fung he an ṭhuat, ceilam he an ṭhuat, thi le hnai he a rit tukmi vailam tuk an putter, aa tek, cil in chak rih. Nai an mun hlei maw an mun hlei lo vailam an thah. Zei ruangah phung an tuk tiah vawlei mi kan sual tuk ruangah a si tiah scholars pawl nih kan sualnak a chah tuk a ngan tuk ruangah Bawi Jesuh hi fung tuk hi aa puahmi si tian. Hi cu kan caah a thi ti hi kan thei maw? A thi a thawngṭha nih keimah caah thawngṭha ti hi kan thinlung ah kan ruah bal maw? Cu te cu kan ruah ahcun a zami kha si ko. Cu hmanh kan ruah bal lo a si ahcun tuzan ah hin fak piin ruah kan hau hnga. Donghnak lei ah Doctor Hlei Keu chimmi ka awl ngaimi hrinṭhan kong a chimmi tahchunhnak a pekmi te uar tukmi te vun chim ṭhan ka duh. Khrihfa nu i thlen ning hi zinan ek he a tahchunh. Zinan ek cu zeiti hmanh i then lo chuan ṭhan lo a si ahcun hman awk a ṭha lo ti. Nain kan vun chuan ṭhan tikah petrol ah aa cang ti. Petrol cu motor engine ah rawn khawh a si i motor mawngh khawh a si cang. Cu petrol cu kan vun thlen ṭhan tikah jet petrol ah aa cang i vanlawng engine ah thum khawh, rawn khawh a si. Cu tikah vanlawng cu a zuak khawh. Zeihmanh then lo i a um komi sinan ek cu hman awk a tla lo ti. Cucaah cun. Sinan ek bantuk an si i Satan nih duhtawk in a hmanmi duhtawk in a sualmi hna an si caah vancung pennak luh khawh dingah cun caan a um lo tiah a ti. A hman tuk ka ti. Dawtmi u le nau hna, na chuahka in ni tiangah na ruahnak kha ruah ṭhan hmanh. Na thinlung ah tlawmte tal thlennak ka nei ko tiah naa ruah. Na tuah tawnmi vialte kha ṭha ko tiah aa ni pek i tuah peng ding maw kan i tim rih ko hnga? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih phung a ṭanh ngaingaimi, a fel ngaimi pa, a fim ngaimi pa, Judah miphun zong a simi pa, Khrihfabu zong ah nih bochan taktakmi pa kha Nikodemu kha amah lei thil ti khawhnak aa bochan i a felnak pawl aa bochan i Bawi Jesuh nih fak nawn a timi cu you must be born again. Na pianthar lo ahcun na hrinthar lo ahcun tiah a ti. Bawipa misual na ngai ka si tak ko. Na ka dawt caah kaa lawm ti hi tuzaan ah kan ti kho maw? Ti ding teh kan nei maw? Ṭha tein na thinlung kha i check ṭhan usih. Kan dirhmun ṭha tein i check ṭhan usih. Kei cu hrin ṭhanmi ka si cang ko tiah aa fiang in um si ahcun Bawipa nih bia tampi chuah in chuah chin ko seh. Ka hrin ṭhan na ṭhan lo zongah thei lomi hnangam sawhmi na um sual a si le Pathian Thlarau nih ṭhinṭhannak lam in hun sak hram seh law amah pennak chungah na nunnak na thlarau lam in hruai hram seh ti hi tuzaan caan ah hin chim ka duhmi a si. Mi zei paoh hi mi zei paoh hi hrin kan herh dih ti hi tuzaan caan ah chim kan duhmi a si. Kan caan ṭha mi um si ahcun Bawipa nih khua kan chuahpiak u seh. Amen.